Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan i apwent Elvis Julie konman en nouvo manm Komisyon Elektoral e osi reapwent Ziz Bernadin Renaud konman Chairman Komisyon Drwa Imen. Depi Sanmdi, plis ki 1000 dimoun in al konsilte dokter ek spesyalis abor lopital flotan Lafors Naval Sinwan Arcpeace ki dan por depi Vandredi. Komite Fon Nouvo Lopital Sesel i organiz en dezyenm sware gala pour ranmas larzan ki pou al ver konstriksyon sa nouvo fasilite lasante. En group profesyonnel lasante i resevwar formasyon lo fason pour donn swen pasyan pandan bann dernyen zour zot lavi, oubyen sa ki an Angle nou apel palliative care. Nou pas lo bann detay. Elvis Julie i nouvo manm Komisyon Elektoral, i ti pret serman dan en seremoni State House apremidi. Dan sa menm seremoni, Prezidan Ramkalawan ti reapwent Ziz Bernadin Renaud konman Chairman Komisyon Drwa Imen. I, Bernadin Renaud, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles, so help me God. Ziz Bernadin Renaud i enn parmi bann dimoun avek plis lannen travay dan sekter piblik, kot in travay pour plis ki 50 an. Pandan sa dernyen 5 an, i ti okip pozisyon Chairman Komisyon Drwa Imen, kot son manda ti fini le 2 sa mwan. Pandan seremoni apremidi, Prezidan Larepiblik in reapwent li dan sa pozisyon. Ziz Renaud i dir ki pandan sa enn manda, son lobzektif, ki osi lobzektif Komisyon Drwa Imen, se pour edik lapopilasyon lo kwa sa drwa imen e rol sa komisyon. Ou a krwar sa mo konstitisyon oubyen drwa imen la, dimoun in pran li zis konmsi en keksoz a lordiner. Me nou anvi refer resorti byen. La nou Konstitisyon sapit 3 kot i koz drwa imen. Se en nouvo fason viv, en fason pour nou, en sivilizasyon modern. Prezan ler nou edik nou, nou konpran pli byen. Nou pou kapab azir pli byen e nou pou mars nou pei pli byen. I pa kestyon ou rod drwa imen, ou rod zis drwa oubyen whatever. Non, i en fason viv pour bezwen viv an metan dan nou lavi sa bann keksoz ki nou charter. Touzour dan sa seremoni, Prezidan Ramkalawan ti osi apwent Elvis Julie konman nouvo manm Komisyon Elektoral. Msye Julie i ranplas Madanm Véronique Bonnelame Malserdor e in ganny apwente anba lartik 115 Konstitisyon Larepiblik. I, Elvis Julie, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of member of the Electoral Commission, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles as by the law established and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Msye Julie i dir ki leksperyans ki in gannyen atraver plizyer pozisyon ki'n deservi pour ed li dan son nouvo rol. Travay eleksyon i en keksoz ki vreman pa nouvo pour mwan. E mon'n partisip dan bann diferan eleksyon bokou lannen pase, konman asistan electoral officer, depite, e tou dernyerman, lo dernyen eleksyon prezidansyel, mon ti electoral officer pour distrik St Louis. Msye Julie, parey nou konnen ou osi CEO Komisyon Drwa Imen, eski sa pou napa en konfli lentere in terms of si en dimoun i vin rod led an dizan ki zot drwa konman en voter in ganny vyole? Letan ou annan en dimoun ki konpran en pe bann drwa e ki pe travay dan Commission Election, en rol se ki ou en pe pli sansib pour fer sir ki ler nou pe pran bann desizyon, ki mon osi kontribye en pe pour montre, pour dir, be, this is laspe bann diferan drwa endividyel, drwa dimoun, e nou fer sir ki sa i ganny respekte, parey in ganny enshrined dan chapter 3 of nou Constitution. Konman Komisyon Drwa Imen, CEO, nou look globally at tou bann rights. Dan eleksyon, focus bokou on the rights to vote and the rights to dignity when voting. So, tou sa la i bann laspe ki, in a sense, i marye ansanm li. Me selman i annan en clear demarcation ant mon rol konman en CEO kot Seychelles Human Rights Commission e en rol konman en commissioner dan eleksyon. Pandan son ladres, Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo rol enportan ki Msye Julie ek Ziz Renaud i annan la ki zot konmans deservi zot rol. E osi eksplik prosesis ki sa de endividi in pas atraver pour ganny selekte pour deservi sa rol. Sa de lapwentman ki'n ganny fer, wi, finalman i tonm lo biro Prezidan Larepiblik. Me selman i annan en prosesis ki arive. Tousala i ganny pibliye. E kot CA i envit tou Seselwa ki annan sa bann diferan abilite, kapasite entelektyel pour zot apply, pour zot met zot non devan. E apre sa, i annan en prosesis interview ki ganny fer. Sa ki zot anvoy kot mwan, se en dokiman byen reserse. I pa zis en kestyon Prezidan ki siny sa let final. I bezwen annan en lot konsiltasyon. Konsiltasyon i ganny fer avek Speaker Lasanble Nasyonal. E alor, sa konsiltasyon in ganny fer laplipar ditan, in fact, 100% ditan, se zot rekomandasyon ki mon zis sinyen. Alor, i enportan pour dimoun konpran tousala. Prezan kot sa seremoni ti Vis Prezidan Afif, bann manm Komisyon Elektoral, manm Komisyon Drwa Imen, parmi lezot envite. E nou demann en leskiz pour kalite son letan Msye Julie ti pe pret serman. Zis yer tousel, in annan anviron 700 dimoun ki'n al konsilte pour nanryen dokter e spesyalis abor bato Arc Peace, en lopital flotan Lafors Naval Sinwan ki dan por depi Vandredi pase. Ozordi ti annan dimoun ki ti'n arive depi byen bomaten pour anrezistre e konmans fer diferan tes medikal lo sa bato ki annan en pe plis ki 100 profesyonnel lasante abor. Lo sa bato i osi annan plizyer lasal loperasyon e loperasyon tel ki loperasyon katarak i ganny fer pandan lannwit. Ozordi medya ti osi kapab vizit sa lopital abor sa bato e konn plis lo servis ki pe ofer dimoun ziska Zedi sa semenn avan ki bato i kite son lannmen Vandredi. Depi byen bomaten, Jacques Laurence ti'n ariv kot bato Arc Peace pour li vin fer diferan tes medikal e regard leta son lasante. Msye Laurence i enn parmi sa 1000 dimoun ki'n vin konsilte dokter e spesyalis pour nanryen abor sa bato depi Sanmdi. Sa bato ti ariv dan por Vandredi pase e ozordi depi byen bomaten, dimoun ti'n ariv Ile du Port pour anrezistre e kapab mont abor sa bato. Zot pa ti bezwen en lapwentman. Msye Laurence in tre byen akeyir sa linisyativ Lafors Naval Sinwan pour anmenn Arc Peace Sesel pour en dezyenm fwa, premye fwa ti an 2010, akoz bann tes medikal abor sa bato i ganny fer vitman. Premye fwa mon vin lo en bato koumsa, mon ti anvi vin vwar, epi mon profite anmenmtan pour vin get mon lasante, mannyer i fonksyonnen, mannyer mon ete konmsi pour lemoman pour sa laz ki mon annan. Bann heart i normal, mon al fer pour mon lizye, mon le get ledan osi. Ozordi medya ti kapab vizit sa bato e konn plis lo diferan servis ki i ofer e ki mannyer sa bato i ganny ekipe pour li kapab fer son travay imaniter dan plizyer pei atraver lemonn. Lo sa bato i osi annan plizyer klinik spesyalize e plis ki 100 profesyonnel lasante. I osi annan wit spesyalite pour servis loperasyon. Ners ansarz abor sa bato, Du Xianong, ki ti pe koz avek led en enterpret, i dir ki bokou dimoun pe profite pour fer CT scan e diferan tes disan. 中医科、口腔科、眼科、骨科都很受欢迎。 People coming here for doctors of traditional Chinese medicine, orthopedics, ophthalmology, and stomatology. They are all welcomed by locals. 眼科手术、口腔科的一些治疗都是开展的很多的。 Some treatments in the dental clinics and the cataract extraction surgery by our ophthalmologists. That's the most common surgeries we have done on our ship. 他们感受都很好，我们很热情，病人也对我们很好。 After consultation, our patients will take medication. They are satisfied after consultation because they can receive treatment by our doctors and take medication for free. Lo sa bato, i osi annan plizyer volonter Seselwa ki pe ede, parmi trwa ners ki Minister Lasante in anvoye. Shanine Vidot, ki en ners depi anviron 2 an edmi, i enn parmi sa trwa ners. I apresye sa loportinite pour konn plis lo kalite swen ki sa lopital pe donn dimoun, tel ki sa ki an Angle i apel Chinese medicine. I en bon leksperyans, mon kapab dir, bann Seselwa pe ganny sans pour zot dir zot problenm, eksplike, zot pe ganny bann lopinyon, bann ki pe rod bann second opinion, bann keksoz, zot pe ganny sans pour zot war bann dokter, pour zot kapab fer bann tes, pour zot kapab konnen ki problenm, si kekfwa i annan en problenm zot pa ti konnen osi, zot pe ganny sans war dokter, fer bann tes pour zot kapab ganny latizann e konn zot bann problenm pli byen. Wi, keksoz pe byen ale, tou dimoun pe konpran byen, pe swiv bann lalwa ki pe ganny donnen. Arc Peace pe kit pei sa Vandredi, selman dimoun i annan ziska Zedi pour war dokter, son prosen destinasyon pour Latanzani. E sa bann profesyonnel e spesyalis medikal dan bann diferan domenn abor Arc Peace ki dan por parey nou'n dir, ti vizit de lopital, sa i lopital anvil Victoria, lopital Sesel e osi lopital Anse Royale. Sa aktivite i form par lesanz medikal ant Sesel avek Lasin lo bann prosedir medikal. Zot in ganny sans vizit bann fasilite ki annan, bann travayer e osi enterakte avek serten pasyan. Bann dokter ki spesyalize dan loperasyon nerv, parey laservel, oubyen sa ki an Angle i apel neurosurgeon, e dokter ki spesyalize dan lasante madanm oubyen en gynecologist, i parmi bann profesyonnel medikal sorti lo bato naval Sinwan Arc Peace ki ti'n vizit lopital Sesel. Direkter lopital Sesel, bann zofisye prensipal medikal e ners, parmi lezot, ti ganny sans pour diskit avek sa bann spesyalis lo zot prosedir toulezour. Bann spesyalis ti osi ganny sans vizit bann fasilite medikal e fason travay bann profesyonnel lasante isi Sesel e zot in osi vwar bann pasyan. Sa aktivite i form parti lesanz medikal ant Sesel ek Lasin lo bann prosedir medikal. Zofisye medikal prensipal pour servis lasante kominoter, Dokter Josaphat Joanneau, i dir ki sa lesanz ant le de pei i en bon loportinite pour lopital Sesel kapab aprann nouvo prosedir dan servis medikal. Nou santi kolaborasyon i en fason ki ed nou strengthen nou bond konman medikal profesyonnel an premye, pour nou aprann ek kanmarad e osi kree loportinite pour training, pour lesanz dan lefitir as well. Dan sa konteks imaniteryen, zot en bato ki annan bann fasilite medikal. Zot annan bann laboratwar ki avanse, bann servis ki vreman avanse, zot annan spesyalite, anviron 50. Zot nouvo isi, e nou osi nou pe vwar zot for the first time. So, deza i annan bann diferan laport ki'n ouver, ki pe donn nou bann diferan landrwa pour eksplore. Enn bann keksoz spesifikman, nou pe war ki bann teknolozi ki zot annan lo kote loperasyon, keksoz ki quite enteresan, e sa i bann keksoz ki nou deza pe eksplore. Ti osi annan en group dokter lo sa bato ki ti kot lopital Anse Royale kot zot in kapab egzamin bann pasyan ki ti annan lapwentman dan bann ka ENT, fizyoterapi e endoskopi. Lopital Anse Royale pa ti tro okipe pour en Lendi e tou pasyan ti pe esper zot tour pour war dokter. Rosemond Monti ti enn parmi sa senk dimoun ki ti'n ganny swazir pour vwar enn sa bann spesyalis. Me mon vreman, vreman kontan. Mon dir mersi tou dimoun, management Anse Royale, tou, Bondye, Bondye tou. Pour konbyen letan ou'n espere? I en kontinite, mon pe vwar endo, tou le 6 mwan bann tes pe ganny fer, e mon vreman, mon pa kapab dir nanryen mal. Mon pe vreman ganny sa bon swen, sa, mon kapab dir sa bann tes de tanzaot. Mon latizann, mon kapab dir 100%, pa 100%, mon ganny mon latizann byen. E, be la ozordi mon konnen ki mon pou ganny, mon kapab dir, teste, mon pou ganny obzerve, mon pou ganny dir en pli bon desizyon kwa ki pe pase, ki pe konsernan mon lasante. Minister Lasante pe antisipe ki en tel kolaborasyon i ava kontinyen pour ki nivo lasante Sesel i vin lo en pli o nivo. Komite Fon Nouvo Lopital Sesel pe kontinyelman ganny sipor piblik pour ranmas larzan pour nouvo lopital Sesel. Sa komite in organiz en dezyenm sware gala, sa fwa si kot lotel Raffles Praslin. I ti en sware kot plizyer in fer kontribisyon, pa zis atraver larzan, me osi talan. En santenn dimoun ti partisip dan sa sware ki Komite Fon Nouvo Lopital Sesel ti organize pour anmas larzan pour konstriksyon sa nouvo lopital. Sa sware ti fer kot lotel Raffles, Anse Takamaka Praslin, avek partisipasyon bann Pralinwa ek Digwa. Marie-France McGregor i chairman sa komite. Menm si in annan mwens dimoun ki'n aste tiket pour sa dezyenm sware, Komite Fon Nouvo Lopital i apresye tou form kontribisyon ki dimoun pe fer. Ler nou ti fini sa premye fundraising event, nou ti'n anmas nou apepre 8 milyon 400 mil. Me apre sa, nou'n ganny ankor, nou'n anmas ankor en lot 50 mil roupi. Apre, avek tanto. Zis la avek bann tiket, nou'n anmas apepre 230 mil roupi. An prenan kont ki isi Praslin sa landrwa i bokou pli pti, e nou pa kapab accommodate plis dimoun. Me nou'n fer apepre 100 dimoun, parey ou war landrwa ki mannyer i ete. E selman Raffles in ofer pour fer sa pour nou. E nou'n byensir aksepte pour nou fer sa event, 200 mil roupi, 200 mil roupi pour ti napa. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki ti prezan pour sa levennman, ti donn bann detay konsernan sa lopital ki kapab annan senk oubyen sis letaz. We've already identified the location of the new hospital, and it will be where the old casualty was before. Most of us who are now over 50 remember when the casualty was where the casualty was. It will take the blue roof, it will take the green roof, it will take the medical stores. And so as you go up Victoria Hospital, as we stand, you've got the yellow roof on the right, and on the left will be where the new hospital will be. Li osi i dir ki i ankourazan ki plizyer lakonpannyen pe vin devan pour ofer zot servis, e i annan enn an partikilye ki gouvernman pe konsider son propozisyon. Me i dir ki larzan ki pe ganny anmase atraver Komite Fon Nouvo Lopital pou osi en gran led. All the money that the fundraising committee is actually collecting will go towards, because you've got to do the planning, there's so much work to be done. Whatever method of payment, of construction we adopt, still, Seychelles will have to pay at the end of the day. So whatever amount we raise, every little cent will go towards giving Seychelles a modern hospital. Apard larzan ki'n anmase avek lavant tiket, ti annan de tablo ki ti vann dan en lavant alankan. Enn ti en tablo legim ki Nisha Barbe in fer avek lakre pastel lo papye nwanr. E Msye Richelieu Verlac ki ti aste sa tablo. Sa dezyenm ti en tablo akrilik ki Msye Emmanuel Dufay in penn. Son tenm i lavi Kreol toulezour. I montre dimoun ki'n arete dan semen ler pe al bazar pour donn nouvel. Se General Manager Raffles, Stephen Stefaniuk, ki'n aste. Ideally, we're going to display the painting in our arrivals area so that all arriving guests have the privilege to be able to see the painting and know that it's from a local artist and that it was a contribution that went towards a great cause such as the hospital. One way that we can be a larger part of the community is to sponsor and host events such as this, which contribute to a greater cause. Ti annan dimoun ki enn zot kontribisyon se ti pour perform bann sanson. Parmi ti annan Josamy. Ma vie dépend de toi. Il ne doit pas mourir. Patrick Victor. Soufflé, la bagarre a aimé, sa refren ki sante, ki ti kontan ekoute. E enn ki personn pa ti pe ekspekte, se Vis Prezidan Ahmed Afif ek Prezidan Wavel Ramkalawan. Depuis ma naissance, j'ai jamais eu d'amour. En group profesyonnel lasante i ganny plis bagaz pour okip bann dimoun ki zot kondisyon pe deteryore. Se Hope Foundation ansanm avek Minister Lasante ki'n organiz sa formasyon ki pou dire pour 9 zour. Louvertir sa formasyon ti fer bomaten, de zofisye sorti kot Lasosyasyon Sant Palliative Care Sidafrik ki pe fasilit sa formasyon. I annan pasyan ki bezwen plis tretman e swen lasante, sirtou pandan zot bann dernyen zour zot lavi. Sa i redwir en pe douler ki sa pasyan pe sibir e fer li vin pli konfortab. An retour, i amelyor zot kalite lavi lo sa bann dernyen zour. Se bann pasyan ki pe soufer avek kanser, bann problenm grav organn e ki bezwen en swen lasante parey. Sa i donn sa pasyan bann sipor sikolozik, spirityel e fizik, e osi siport manm son fanmir e zanmi. Sa bann tel swen lasante i apel palliative care an Angle. The certificate already sent to the Lospis i en landrwa ki bann pasyan parey i ganny admit. Sa batiman li menm ti ouver an 2009 e i pran maksimonm sis pasyan. I ekipe avek ners ek dokter ki ekipe avek bann konpetans pour donn swen lasante pandan dernyen zour zot lavi. Luciana Baltide i ners ansarz kot lospis. Pli ale bann pasyan, bann dimoun ki bezwen swen palyatif pe ogmante. I pa zis dan lopital, me selman osi dan kominote. Kot nou kapab edik nou bann fanmir, edik zot ki mannyer pour zot kapab pran swen kot lakour, dan pa zis mazinen pour vin anmenn kot lopital. Nou pran pasyan avek en life expectancy 6 mwan. Me par kont, parfwa i depan, parfwa pasyan i kit nou davans, oubyen parfwa pasyan i ganny sans al dan lakour. Nou annan nou ners ki ekipe avek training, i annan ki'n ganny fer, ki'n fer sa bann training davans, e i annan bann healthcare assistant as well as nou dokter osi. E nou travay konman en team avek sikolog, physiotherapist, chaplain, tou dimoun nou travay avek. I vin en team antye kot pour donn swen sa bann dimoun ki dan lili ek sa bann fanmir ki byen bezwen sa swen. Pour ekip sa bann zofisye lasante avek plis konpetans, Hope Foundation ansanm avek Minister Lasante in organiz en latelye. Sa latelye i annan 25 partisipan ki enkli ners, dokter, travayer sosyal e osi fizyoterapis. Se Premye Dam Linda Ramkalawan ki ti ofisyelman ouver sa latelye bomaten. And very often, the doctor, when there's nothing that can be done medically for the patient, they often ask the family to take the patient home and make them comfortable. For most of us in this situation, we find it a very daunting task and a very fearful one. And we have to admit that apart from feeling incapable of caring for that person, we also have this fear of death. We have to admit that death remains a bit of a taboo in our society. Minister Lasante pe fer en pilot project dan Nor Mahé, kot pe devlop sa nouvo term lasante ki nou pe apel palliative care. E mon konn sa dokter ki pe ansarz, Dokter Anya ki pe ansarz sa proze. E li in apros Hope Foundation pour siport zot avek sa training. Aprezan, nou ki nou'n fer, nou'n prepar en project ki nou'n submit avek National Grant Committee, e nou'n ganny finansman avek National Grant Committee pour fer sa training. Pandan sa seremoni, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ti souliny bann defi ki mannyer en tel swen lasante i kapab difisil dan lakour. Home palliative care is extremely difficult. It requires commitment, adaptation, and a lot of extra work. It involves demands that sometimes cannot be fully met. There is frustration and uncertainty. Knowledge on what to do is inadequate. The needed support is often inadequate. But there are many family members who, in spite of the odds, keep doing their best. They need all that support that we can give. De zofisye sorti kot Lasosyasyon Sant Palliative Care Sid Afrik ki pe fasilit sa formasyon. Sa i en sant ki reprezant tou bann ospis Sid Afrik e i ede pour donn formasyon bann dimoun ki asosye avek palliative care. It's that introduction to palliative care and what it is and how to integrate that for the patient, how to control pain, or getting the relevant role players involved. It might be for a specific patient, it could be they might be needing a little bit more spiritual care, or they might have some financial issues. So it's about bringing the relevant team members in at the right time to relieve suffering, which could be worries about financial issues, it could be about pain, it could be about many different things, but it needs to be relevant at each stage of that patient's journey, where they're at today. If we can resolve what they need today, it just helps that patient and that family significantly. Minister Lasante i anvi sansibiliz popilasyon an antye lo palliative care. An plis, i anvi fer provizyon pour donn bann resours pour sa tel swen e donn formasyon plis profesyonnel lasante. Avoka Joël Camille, ki pe defann Carlos Cafrine dan en ka mert, in kestyonn lentegrite serten levidans, lefe ki i pa'n zanmen ganny averti lo en lesantiyon ki en zofisye in pran e fer analiz lo la, ni menm son rapor. Prosekisyon in dir ki i pou donn sa rapor avek ladefans e pli tar pou kriy sa zofisye pour prezant son rapor. Pandan ki trwazyenm temwen prosekisyon in kontinyen prezant bann legzibit ki in anmase dan sa ka mert kont Carlos Cafrine, avoka ladefans in obzekte ki enn parmi ladan i ganny aksepte. Sa i en bwat ble ek zonn ki'n marke lo la custard powder, ki dapre sa temwen, sa akize ti'n dir li ki'n prepare pour donn defen dan sa ka avan ki ti bezwen raport avek li kot klinik. Avoka Joël Camille in obzekte lo lefe ki sa temwen in dir ki a en pwen in donn sa legzibit en zofisye kot laboratwar lanket syantifik pour analiz sa ki dan sa bwat. E sa temwen in azoute ki annan en rapor lo sa konteni. Lavoka Camille in dir ki ladefans pa'n ganny okenn lenformasyon konmkwa sa zofisye ti'n fer sa tes e ki menm annan en rapor lo la. Lakour in aksepte sa demann pour lemoman, an atandan ki prosekisyon i fer ladefans ganny en kopi sa rapor e donn ladefans sifizaman letan pour pas lo la avan ki zot kriy sa zofisye laboratwar ki'n fer sa tes pour vin donn levidans. Pour fer rapel, sa ka i konsern lanmor en pti fiy 3 an ki dokter ti deklar li mor klinik Rivière Anglaise le 16 Me lannen pase, letan ki Carlos Cafrine, ki sa letan ti dan en relasyon avek manman sa defen, ti raport avek sa pti fiy kot sa klinik. E letan in ariv son tour pour kestyonn sa temwen, avoka Joël Camille in demann li si i asire ki napa personn ki'n kapab ganny akse avek son bann legzibit. E sa temwen, en sou-lenspekter atase avek seksyon lanket syantifik, in dir ki napa personn ki napa lotorizasyon ki'n ganny akse avek sa bann legzibit ki li in kolekte. Swivan sa, avoka Camille in demann sa zofisye lo lekel ki ti donn li lord pour pran lesantiyon lo sa akize. La in dir ki se en lenspekter kot seksyon proteksyon zanfan ki ti donn sa lord pour lofans lanmor sibit e kriyote anver zanfan. Kestyon swivan in eski in zwenn manman sa defen? Larepons ti non. Eski ou ti ganny enformen ki manman sa defen ti la dan zanmerant letan ou ti pe anmas lesantiyon lo Cafrine? Larepons in non menm. Eski sa lenspekter kot seksyon proteksyon zanfan ti'n donn okenn lord pour anmas lesantiyon lo manman sa defen? Ankor enn fwa, larepons ti non. Eski Cafrine in le sel dimoun ki ou'n anmas lesantiyon lo la pour sa ka soupsonnen lanmor sibit e kriyote anver zanfan? La, larepons ti wi. Avoka Camille in osi demann sa zofisye si lefe ki Cafrine ti ekrir son non e siny lotorizasyon pour pran lesantiyon lo li, lefe ki in reponn tou kestyon, alor i ti pe korpore avek lapolis? Sa zofisye in konfirmen ki wi, ki Cafrine ti korpore avek zot. Lot kestyon in eski i ti vwar manman sa defen kot lakour letan i ti pe anmas bann legzibit? Sa temwen in dir ki i prezimen ki wi, me ki a sa pwen i pa ti konnen lekel manman sa defen. Answit, in demann li lo sa servyet ki sa lenspekter kot seksyon proteksyon zanfan ti donn li, eski i ti ganny sa servyet letan i ti kot lakaz? In dir ki wi. Pour fini, avoka Camille in retourn lo sa bwat ble e zonn avek custard powder ekri lo la, ki ti'n met an kestyon depi pli boner, pour demann sa zofisye akoz in vwar li neseser pour fer plis analiz lokalman, letan ki lapolis i anvoy bann lesantiyon pour fer tes Moris, zisteman akoz Sesel napa sa mwayen. Sa zofisye in eksplike ki rezilta toksikolozi lo sa lesantiyon ki ti'n pran dan sa bwat in senpleman dir ki napa okenn drog ladan, me pa'n donn detay lo kwa sa sibstans. E ki alor in fer laboratwar isi menm fer sa analiz pour determinen kwa vreman ki ti dan sa bwat. Pour kontinyen sa ka demen, prosekisyon i ekspekte kriy son katriyenm temwen ki en lot zofisye lapolis. Aktivite prensipal pour lasemenn karyer 2024 ki organize par Minister Ledikasyon ti en legzibisyon karyer ki'n fer kot Sant Konferans Enternasyonal ozordi. Sa legzibisyon anba tenm Fer swa karyer byen formen pour en lavenir prospere ti lanse ofisyelman par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. E sa ti dan prezans Premyer Dam Linda Ramkalawan, plizyer minis ek lezot envite, enkli etidyan sorti dan bann lekol primer e segonder atraver pei, enkli lekol prive. Pour larestan lasemenn, bann aktivite pou kontinyen o nivo bann lekol. En trantenn lorganizasyon e antite, enkli plizyer minister, lorganizasyon paraetatik e osi serten biznes prive, in partisip dan sa gran lafwar karyer kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa legzibisyon ti deroul dan trwa landrwa, dan lobby, an deor lobby e dan enn bann restoran anba. La tou bann partisipan ti'n egzibit bann dokiman, lobze e lekipman ki relye avek zot karyer, anmenmtan ki zot ti donn bann etidyan primer e segonder detay lo zot bann karyer respektif. Tousala avek bi permet sa bann zenn fer bann swa karyer byen formen pour en lavenir prospere, parey tenm lasemenn karyer sa lannen i demande. Bann etidyan, sa lafwar i form parti sa ledikasyon ki zot bezwen pour konpran devlopman lasosyete e konpran sa responsabilite ki zot osi zot bezwen annan pour donn lanmen dan sa devlopman sa sosyete. Menm si nou ti ava anvi ki zot dekouver zot lentere byen boner, nou konnen ki lentere dan en karyer i sanze anmezir ki zot grandi, anmezir ki nouvo devlopman i arive dan en pei, e anmezir ki zot dekouver zot vre konpetans. Sa i normal. Donk sa ledikasyon karyer ki nou swete donn zot, i enn ki pou fer zot apresye dinamizm sa sosyete e fer zot kapab swazir sa metye ki zot ti a kapab partisip ladan pour devlop Sesel. Nou pou toultan vwar dan en pei parey Sesel ki pe devlope, kot dimoun i sanz karyer, kot karyer i pran nouvo laform, e kot karyer i menm disparet. Me en zenn ki'n ganny en bon formasyon atraver en ledikasyon karyer inovativ, i konpran mannyer pour reaziste li e benefisye avek sa bann diferan sanzman. Minister Later ek Lakaz, Minister Lasante, PUC e Minister Ledikasyon li menm ti parmi bann partisipan ki ti okip plis lespas dan sa lafwar, tandis ki SBC li ti osi permet sa bann etidyan osi byen ki adilt eksperyans latmosfer dan son bann studio, tel ki Studio Nouvel e set progranm Lopinyon. Pour mwan, mon kapab fer bann bon swa karyer, se atraver lenformasyon. E lenformasyon i ganny trouve kot bann diferan lorganizasyon. E la ozordi nou'n anmenn zot ansanm, parey ou'n dir, i annan en trantenn lorganizasyon la ki nou'n fer vini pour zot kapab montre en pti pe ki bann diferan loportinite karyer ki zot annan, ki bann diferan size ki manrmay i bezwen study pour zot kapab arive pour kapab achieve pour zot antre dan sa bann swa karyer. E osi nou annan bann diferan lenstitisyon edikasyonnel, par egzanp scholarship, SEADOL, ESAID, kot zot kapab osi ale pour zot ganny en pti pe ki bann parkour ki annan dan sa bann diferan landrwa. Mon lavenir, mon ti a kontan vin en dokter lespri e ozordi dan sa levennman, mon war in ase, in ed mwan ase pour mon karyer ki mon anvi dan lefitir. I annan lenformasyon i ale ek mon karyer, so mon'n swazir pour mwan al travay dan spa avek lotel. Mon ganny plizyer kalite lenformasyon, mon war li enteresan. Ti osi annan partisipasyon Biro Attorney Zeneral, Biro Meteorolozi, Fondasyon Zil Sesel, SIF, Minister Lapes ek Lekonomi Ble, Komisyon Reveni e serten lotel, parmi lezot. Konman bann etidyan ki vini, selman nou pa pe war sa kantite, selman nou sey fer nou mye pour kekfwa advertise nou servis. Kekfwa dimoun pa tro konpran, en pe teknikal. Mon fer zot konnen pour dir i annan bann loportinite ler ou fail dan lavi, ou pa zis fail, reste lanmen ater, me selman i annan bann lezot loportinite ki kapab retrain, konpran, ouswa upskill, ouswa bann keksoz koumsa pour kapab at least osi, pour sa endividi osi ganny son lavi, pour li kapab viv. Osi kot sa seremoni ti annan en parad karyer par bann zanfan lekol primer La Pointe Larue e sanson parmi lezot aktivite. Selebrasyon lasemenn karyer pou kontinyen o nivo bann lekol ziska sa Vandredi. Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn en PNQ dirizan lopozisyon, Sébastien Pillay, konsernan bann atlet ki'n kalifye pour Zwe Olenpik e delegasyon ki pou al kot sa Zwe. Vis Prezidan Ahmed Afif e Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, pou osi dan Lasanble demen pour reponn kestyon bann manm konsernan zot minister, e Vis Prezidan Afif pou osi reponn kestyon san notis sorti kot MNA Baie Lazare, François Adelaide, konsernan latroup kiltirel nasyonal. Bann travay Lasanble sa semenn, i osi annan de mosyon e en prozedlwa. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.